umuntu ulawulwa ukubona ulawulwa ukufa ulawulwa i-taste yokutaste ngelwimi ulawulwa i-touch ulawulwa livumba zonke ezazinto xa sithe zamanipulate zacreate reality yakhe laa mntu akakaphili ngokuba unguThixo usaphila ngokuba unguSathana. So le nto inguSathana is to be manipulated by these senses, to be on your lower self. It's when you are being manipulated by the fact that ufuna urape lo mntana kube enxibe esiskate. So atha ungene ngomoya kaSathana. Le nto iye yakhutshwe eBhayibhileni because eBhayibhileni ibikhona itheology edibanisa ne-reincarnation. I-reincarnation ngumoya wakhe waphila phakathi emntwini okanye emandulo. Umoya kamakhulu wakho uyakwazi ukubuya ngawe akungene, but akakungeni nje ukungena kukho i-contract, bekukho i-communication uyihaya le. Man Bhotise bethuna igama ngondiyakhola ngwendo kwabangandaziyo nakwabandaziyo ndihleli kunye noBanele Mkaliphi kodwa ke uzawuzazisa naye siye saqonda masindwendwele amabandla namhlanje sikhe sizopho lapha sizoncokola khasaqoma masinganevimbi incoko sike sithi xa sincokola sizifode nizokwazi ukuva cause ke le ncoko sizayincokola incoko ebhadle kakhulu ehluthisayo ehluthisayo yolonto ke siqonde ke ba masikhe sizifote nizokwazi nani nikhe nihluthe singahluthi sodwa khehle kawukhe uzazise nawe phambi kokuba sikhe siqale sithethe. Masicamagushe nguthangane ngikhila ngikhaso ngumbombo ngungqele ngubhuxa ngigobinca ngumatyaluka ngubhodla bodlisilo ulotsiya ngohlahla somnqumo sikhala sibehluma umva ngayo isigalo nomandla umvungazi uzibula ngethokazi lenkomo nguchisane ngwase ngundebe ngikhopho inkomo ezibomvu lawa lihle liphile emqolombeni hlwele sotipa sobhayen somanzi made ngumqusini ngugaba ngucoshe unozinga thithibala thixo namandla umuntu womlambo umuntu wamhlohile abaphuma engcongolweni yena umsuthu ke lona ke ngumthwa masicamagushe kuBanele ke lakhe lokubheka wathi walithiwa kwabo kwenzela baza akwazi ukukwecwa ngumuntu camagweni ndingulo muntu ke uphila ngomoya ndingulo muntu uphila ngokuqonda ukuba uThixo ngumuntu uSathana ngumuntu yonke lento ihambiselana iphakathi emntwini ngaphandle kokuba ibe ngaphandle emntwini ithi zibe kanti ibonakala iqala ibe ngaphakathi ngoba yonke into ekhoyo elizweni ikho ngenxeni yokuba iqale yaphila ngaphakathi yaze ya projectify ngaphandle. Umzekelo lempahla ndinxibileyo le mic nane yonke into laba phambi kwethu ethe yadalwa ngumuntu okanye yenziwa ngesandla somuntu ibiqale yangaphakathi kumuntu yaze yakhutshwa ngaphandle. Camakho Nkosi. What's your take kule nto kamoya because kukho abantu abangenwa ngomoya abanye abantu bayibhidanise ngokwathi umuntu ngongena ngomoya acimba uyathwasa. Nothi yonke imimoya engenabantu yimimoya yokuthwaselwa kodwa abanye abantu bayakwazi ukungenwa ngumoya umoya athi xe phakama kulomuntu ibe ngumoya osisiphiwo okanye ngumoya oza ezophakamisa isiphiwo. Umzekelo kukho imimoya ngokwesingesi ebizwa ngokuba zii-walk-ins okanye imimoya ethi kufumane xa uthe wakumuntu owanetrauma okanye wakwikoma ulala esibhedlele kuthiwa nje ngibevukile lo muntu ufani mana akasafani naqala imemory yakhe newe beyilibele but ezi zinto bene-interest kuzo akasenayo interest kuzo akaziboni erelate nakwimpahla ebekade ezinxiba nakwifashion nakwizihlobo zakhe une-state of mind esitsha ngathi une-consciousness ethe yatshintsha ufumaniseke uba xa umkhangela lo muntu izinto azenzayo zinikisa umdla ngokuneza qala ebekade zenza ingathi lo muntu ungenwe into ethile ntshe singayaziyo okanye ingaba lo muntu sisiphiwo okanye intoni siye sithi ke xa sichaza imimoya ibe ne-contract ne-soul yomuntu igqibe ngela xesha ukuba mna moya we-original kulo muntu sizokwenza shift kungena umoya othile athi efika lo moya akafika atshintshe imemory yalo muntu akafika atshintshe igama lakhe lo muntu uyazikhumbule zonke izinto ebekade ezizo ngexesha beyi-original soul kodwa into eyitshintshe yi-interest kwizinto bekade ene-interest kuzo abe ngumuntu ohambe azi-isolate ohambe azibone different from ilizwe kuba usalena lo mzimba wakhe usawufunda lo mzimba ukuba u-operator njani ngoba kufuneka angasebenzi eza pattern besetyenziswa yila soul yokuqala. So one of his spirit eziye zingena abantu zize ngesiphiwe abanye banayo
amabali anje abathe balala kwikoma kufumaniseke kuba lo muntu uvuke ezibone ngudoctor endifumaniseke kuba uyawazi nyana amayeza nje ngibevuka nje omnye uvuke ethetha ilwimi angalaziyo and uyalazi elwimi kodwa babelifunda phi ayaziwa lonto so akho scientists namhlanje ezikwazi ukuchaza lencazelo ukuba into eyenzekayo kwabantu abanjalo lento iye yakhutshwe eBhayibhelini because eBhayibhelini ibikhona itheology edibanisa ne-reincarnation. I-reincarnation ngumoya wakhe waphila phakathi emntwini okanye emandulo. Umoya kamakhulu wakho uyakwazi ukubuya ngawe akungene. But akungeni nje ukungena kukho i-contract bekukho i-communication kwi-higher levels okanye with your higher self umuntu onguye wena. Bakho i-communication angene kuwena akudluzumele. Abanye ke baphele besithi hayi lidlozi okanye ungenwe ngumoya othile ngolhlobo nohlaba hayi sihlwele sakhe. Uyakwazi ukusuka shifta benguluhlobo because umuntu umzimba wakhe uyi-receiver. Ungenwa zizinto ezininzi. Uyaqaphela abantu abangenwa imimoya ngaphandle kwe-contract nemimoya amafufunyane awabi nayo i-contract nomoya womuntu kodwa ayakwazi ukungena umuntu amphozeze lo moya akakuphozezi more than kuba kwi-contract to your higher self. So ifufunyane lona ngumoya ongena kuwe afune ukusebenzisa umzimba because eyona nto iphilisayo emhlabeni and abantu abafuna ukuzi-expressa ngayo imimoya engasekhoyo kulo mzimba wakho. So kufunwa lo mzimba wakho. Then kubekho umuntu ebekade enyanga ephilisa uba ne-contract before uzalwe. So andithi sex le yenziwa ngabantu it's a ritual ethi ibize umoya okwelamandulo. Ithi sex xa isenziwa akubikho spirit singene emntwini kuba kwi-fluids ezingene emntwini semen ingene ku-woman vagina to vulva to fallopian tube ikravele yonke lanto to form a baby whatsoever yonke la process yenzekayo. Emveni koko akungena ispirit pha ispirit si-invitwa yila ritual ngalamanzi athe angena ngaphakathi enza yonke la chemical reaction kufike umoya osuka kwalamathongo. Xa usuka kwelamathongo kukho lento ubuyigqibile ubuthe uyayifuna okanye ufuna ukuyenza okanye uyi-expressa emhlabeni. Wena uthi xa ufika emhlabeni ngenxeni yokuba imemory yakho ayisafani naqala kwelamathongo i-empty. Ufika ufunda into zomhlaba ufunda ukuba kuyayiwa esikolweni and there is a career yokuba ube ngudoctor ukhethe kuba uthanda udoctor and then awumthandi lo doctor okanye awuyithandi le career uyithanda ngenxeni yokuba uyayithanda uyithanda ngenxeni yokuba umanipulate mental by television okanye by abantu or it's what is the word for lento ndifuna ukuthetha yekwenzela nto kuthiwa susceptibility. What is the word ke tongue tied ngoku hypnotiziwe ngamanye amagama hypnotiziwe waphela ingqondo yakho icinga ba iyayithanda lento kubona lento umamela ingoma eradweni uphela uyicula iphinda la ungayithandi nelizwe ke ngoku elisiphila phansi kwalo yonke into siprogramiwe kwenzela ukuba sisebenze according to i-rules the system nezi-laws siobey izinto zikhoyo. So umuntu into eyenzeke kuye emathongweni kwabo xa kufike ixesha ukuba abe lento beyiyo suppose uyiyo kuthiwe ungudoctor but uyathwasa hayi mina ndifuni lento mna ndingugqirha hayi mina ndifuni lento ndiyinto ethile kanti ulibele uba apho wayesuke khona wayene-contract uba xa ndifikile emhlabeni ndizokwenje njengolhlobo ekhayeni because soloko into yomoya ongena emntwini has to do with isombululo sabantu or sekhaya or sehlabathe esikulo or se-community mhlawumbi kule community kugcwele amagqwirha therefore imimoya not only imimoya yakho wenu imimoya yemvelo will choose you ngohlobo olulo ngenxeni yokuba wawubiziwe kwasemva ukuba vuka ngoku ixesha lifikile khahlangula abantu bokuhlala uhleli nabo bayafa intakatho. So uGod it's not something that can appear from the sky in a physical form to help us. uGod uyasazi ukuba sisi-organism eziphilelayo as dependent ngokukodwa akakwazi uku-interferisha kwingxaki zethu. uGod ngugod through thina uyazi-expressa ngathi wena qala ungugod
from where we came from ingakandi sendiphume nasemxholweni ndingangeni kwezinye. Inhle uqhubekeka bhuti wami So sayona. So uGod for yena azibonakalise ukuthi akakwazi ukungena kwingxaki zethu ngoba uGod ka simbone corona. Ka simbone uGod kwabantu abamnyama bebulawa ngeapartheid. Ka simbone through all of those whatsoever because uGod ufuna udibane naye only xa ungamanipulatewa ngezi five senses. Umuntu uthi izibe kanti ungusathane bendithenda thetha ngaye. Ngoske alawulwe yimizwa yakhe. Zisenses zakhe. Umuntu lawulwa ukubona. Lawulwa ukufa. Lawulwa itaste yokutaste ngelwimi. Lawulwa itouch. Lawulwa livumba. Zonke ezazinto xa sithe zamanipulate za create reality yakhe la muntu akakaphili ngokuba unguThixo usaphila ngokuba ungusathana. So lento ingusathana is to be manipulated by these senses to be on your lower self. It's when you are being manipulated by the fact that ufuna urape lo mntana kube nxibe esiskate. So atha ungene ngomoya kaSathana umanipulatewa zisenses ezikwenza ba ube ufile lower vibrational wena as a being. So these are senses but if uthe umuntu wambona ehambaze ungamanipulatewa ze senses uzothi umuntu weak kanti uyakwazi ucontrola your sexual energy. Therefore you are on your higher self. You are God ke ngoku. You are tapping to God's state. So where apukota khona it's where you are not being manipulated by these senses. Then you can communicate no God kakhe. Then you can understand kube communication nawe noThixo wakho. Singekaqhawuli le into yokuphathwa zezi senses yomanipulatewa zizo. We are also been manipulated by emotions esinazo. Umzekelo kusasa ekseni ulahlekelwa imali. Into ezoyenza if you are a lower vibrational being uzoba nomsindo ube pissed off thuke bonke abantu abasendlini ikhombe hayi ngubani wenze into ethile bani wena ethile. I-choice yakho ukuba ube pissed off xa kulahleke imali. I-choice yakho uba uthimba abantu benze into ethile. I-choice yakho ubungamanipulatewa i-situation. So each and every moment icontrolwa says of course says moment says moment and kukho lento ndibawula uthetha ngayo which is ingcingo. People they always talk about ingcingo. Where does ingcingo come from? Kukho i-dimension out of umhlaba from galactic regions. From a space in ngaphezulu there are beings esixhumene nazo esithetha nazo kumkhathi. Have you noticed amaziyoni ayathanda ukufaka inkanyezi neenkwenkwezi and then they will come back again and say oh Jesus what and ndiyabathanda ke because baye baphinde bamention nelicala labantu abadala forgetting ukuba lo moya obaphetheyo has to do with i-astrology, has to do with umkhathi inkwenkwezi phezulu. So umuntu omnyama has a connection with space from outside. It shows ukuthi from where we come from. Siqale ngaphandle. Nothi emhlabeni. Nathi singamandwendwe kulomhlaba siyafika. Ukuba besingafiki kulomhlaba umuntu ebezophuma emhlabeni ebezosuka aphume ajuluke phezulu komhlaba akhule umuntu ehlobo yebo lanto les plants most definitely. Ndingafuna ukuphuma emxholweni ikhona into bendiya kuyo before ndithethe ngenkwenkwezi okanye ngemimoya esuka ngaphandle oyingcingo. So bendithetha ngengcingo. Where does ingcingo come from? Abanye would say ingcingo comes from your past experience or from your past data that you have. So i-subconscious yakho imane release some pieces edata ethile and then you will think creative kanti izinto ubuzigcinile kanti engqondweni yakho. Mna I differ from that notion. Ndithi ingcingo comes from fourth dimension kwelamathongo from galactic regions. Now fourth dimension ngolona unamahamncu. Amahamncu always manipulate us kuba sifile kakubi. They will cause create
ideas kwingqondo zabantu uba mabenze i-nuclear bomb uba makubulawane kudutyulwane. They will create situations uba abantu baba-create diseases uba makufiwe. So whenever kusenzeka eza situation amarhamncwa ayatya from xa sizilile thina kwinzilo yethu atya ii-emotions zethu eleke sikhala sisiva sikwi-grieving ayatya wona. They are feeding from kwi-negative energy esizireleasayo out of umzimba wethu. So these are negative entities that are feeding off our energies. So abantu, they are killing themselves not knowing that they have been manipulated mentally. By the fourth dimension yamarhamncwa. It was once mentioned by uCredo Mutwa. And there is a dimension yamathongo. Abantu abadala, when they communicate with you, some they talk from endlebeni, some they talk from ingcingo, telepathically. You will feel like sometimes ukuba hey ikhona into erongo eyenzekayo ekhaya emva. I need to call. Let me make a call. Soon as usenza call uve nyani ba there's something happening man ekhaya. So there's a communication namathongo asekhaya. Because whatever that connects you to kwabantu basekhaya nawe i-DNA. Now i-DNA yakho awuzenzelanga. You inherit i-DNA yakho from kwabantu abadala. Now abantu aba-responsible for amandla akho ngamathongo. For izinto that you are capable of namhlanje uyazenza ngabantu bakowenu. Yabona. So abantu will say this is dalwa esitsha. I'm born of this. I'm born of Christ. Don't, as if you have created yourself. I'm a new being. This is where I come from. I'm not being attached to this. Lamagama doesn't play any role to me. Clan names or whatsoever. Forgetting ukuba lo mntu comes from emthini ebenkcenkceshelwa. Now umthi before akhule kubakho amanzi ankcenkceshelwayo. Athi lo mthi onkcenkceshelwa akhuphe imbewu. Sibona ba hayi man nasi siqhamo ngokuli-apire eli. Kuthi xa konakele kulomthi kufuneka basibuyele sijonge ingcambu ukuba ayibolanga. Sihumbe hayi man kukho amabunga atyalo lanto kale ngcambu. Siwakhuphe silungise siphinde sincancasele kulunge. Athi lo muntu xa konakele ebomini bakhe ndiyathakathwa kunje nanje untoni stagnant in my life this and that forgetting that ukuba from kumthi ebephuma kuwo yena lamthi by its own nature uyankcenkceshelwa whether you like it or not. So iapire ngenature yalo ukuba malikhule likhuliswa ngoko. So for you people out there enizixeleleyo I am this, I am whatsoever, whether ulibanana okanye uliapire, but wherever you are, ukuba ulibanana ungumntu webanana, indawo kuyo doesn't change you from being a banana. When you might look around your environment and see ama-apire kodwa ulibanana and say uli-apire, kanti you are not i-apire, you are i-banana. So stop trying making yourself uyi-coconut while you are Depending on my pere. So there's always that issue. Abengesiso. Yeah, Incingo is very dangerous. Incingo is creating the world. Incingo is destroying the world. Big time. Now you have to ask yourself ukuba le ncingo nayo isuka kuphi? Is it coming from kwamathongo? Is it coming from galactic regions? Is it coming from kwamarhamncwa? Now you people have a problem with ezinto endizithethayo because you're going to say mna ndifuna esuka kuGod. I don't like any of those places that you are mentioning because we were supposed to have ingcingo esuka kuGod. Uphambene because uGod if ebefuna i-communication nawe ebezosuka xa kudala since usithi izulu lisuka phezulu ebezokudala uqhuba kuphose phezu komhlaba uthi ganxa. Xa uGod into ayenzileyo udale unyoko noyihlo wakuzala uba uphume kuye. Now wena for your own communication no God you rather skip umamakho and go to God. Kodwa uyayazi uThixo oqala wambona emhlabeni ngunyoko noyihlo.
You are trying to break i-protocol ebekiwe emhlabeni. Whereas you can never change the fact that for wena uyothetha no boss, you have to go to ku-supervisor. Supervisor aye ku-manager, i-manager iye kwi-boss. That's how the communication happens to nawe. Unqula aba bantu uphuma kubo. Bona bathatha umyalezo bawunyuse. Bawuse komkhulu. uNkulunkulu. What is uNkulunkulu? Umkhulu omkhulu. Or umkhulu kamkhulu. Nkosi yamakhosi. They don't know where these things come from. Ubone. Nanga lamagama ayazixela. Nkosi yamakhosi. uNkulunkulu. Now uYesu ekuthethwa ngaye. Tata omkhulu. Uyabona yonke lento ekuthethwa ngayo eBhayibhelini. It's not something that happened literally. It was happening internally. Lo muntu wayezikhangela. Le crucifixion yayisenzeka from within. Wafa lo muntu from within. Kodwa wayephila. Walingena izulu ephila. But not literally wayekhona. This is just a personality that shows ukuba umuntu has a potential to be a god. Have you watched this movie okanye as cartoon? No, it's an anime. Oko Dragon Ball Z. Naruto. We have been shown there ukuba human has a potential to godly state. To reach the godly state. Ngokuba andifuna ubabhida abantu, andifuna ungena nzulu, andifuna ubabhida. But I will try to ukuba. So everything elapha elizweni edaliweyo idalwa because abantu they are being inspired of umuntu. They have seen what a man can achieve. They have seen the accomplishments as a man. From history, if you check it data, a man used to fly. A man used to perform under the water. We have these things, but government and other people who are controlling education, controlling what we should know and what we should not know. We're not being exposed to such things. Nangoku, if I continue talking about this, yapambana lona. Why is he too into Lendo? Is he so into Lendo athetha ngayo? Why he should be focusing on what the real issues of the country or izinto ezenzekayo whatsoever. The thing is, before kube kwingxaki ngaphandle, umuntu uba ingxaki ngaphakathi. So we should start to look ngaphakathi before we look outside. People want to judge people for the appearance yabo, forgetting about what's happening from in ngaphakathi. Bani, why you ulahlobo ululo? Have you asked yourself about what's happening to kubani ngaphakathi? So this is just a vessel. Lo mzimba is just a vessel. Xa kubhubhe umuntu siyambona umzimba nanku, but we keep on asking ukuba okanye we keep on saying ukuba ubani usishiyile, but ubani uphambi kwethu umzimba wakhe. That it shows ukuthi lo muntu akangumzimba. Now imagine ukuthi umzimba wakho eno-obeya ispirit sakho, izinto nozenza. But the ingxaki ikuphi? We need to separate umzimba nengqondo nespirit. Zintathu ezinto. Ingqondo, Hindus, they would say soul. Now spirit is spirit. Now umzimba is just the matter. Ile mpahla inxibileyo. Impahla siyitshintsha qho naxa sivuka, but impahla xa siyitshintsha it doesn't change into esiyiyo. Now when uphuma emzimbeni, you do not change and become a demon. This is just a vessel. And xa uphuma emzimbeni, it doesn't mean you are gone.
It means you have a body which differs from our body. Because death is just a shift of environment. You are being taken to a new way of seeing the world and occupying indawo ehlukile kwesikuyo thina. Xa ungekho ubona izinto as they are. Hence I said before, la mehlo ezimpumulo as senses ziyasixokisela. So when you are dead, you are not being limited by your senses. You are using your spirit. Ezinto zintathu. The other one, which is the soul, it memorizes izinto oye uzenze from your childhood to ebudaleni bakho, and then it creates a character. You were this type of person, you have done this, this is where you came from, this is what you have become, or whatsoever. That is a memory. Now when you die, you carry that to the astral world. Astral world indawo yabantu abafileyo abangasekho. But it doesn't differ from where we are. Le ndawo sikuyo, it's also a place yabantu abangasekho. It's just that thina amehlo ethu i-color spectrum yakhona it's limited ukuthi sibone ezinye izinto. Abantu bane mistake ngenxeni izinto bengazange bazibona, bengazange baziva, they think ukuthi azikho. Yeah. So even izinja indlela ezizwa ngayo okanye eziva ngayo isound, ziva isound ikude. Wena unlimited in terms of uva ngakhona, isound range yakhona iya limited, inesilaphi phela khona. Soul, which is the mind, matter, which is the body, spirit. Lena, you can take it off. It doesn't mean that you have changed. Hence spirit besomuntu ongevayo siyakwazi ukungena umuntu senze ukungeva ngomuntu. Ispirit somoya ongcolileyo siyakwazi ukungena indawo senze ukungcola. Kuthiwa apha kukho umuntu omane ehlamba izitya azilahle phansi what but asimboni ngumuntu wafayo. Usene memory yoba wakhe wangumuntu ophile ekhayeni, wayidla ngopheka, wayidla ngwenza oku all of those things. Now you pack your bags nelunch yakho before you go to emsebenzini. You prepare yourself. And I'll be na fear because you have prepared yourself enough. Uyayazi odinwa kwakho uzohamba utye. When was the last time we prepared for death yethu? We prepared for ukuba xa sifile kuzoba njani. Because we prepare for everything. We prepare for ourselves. We want to look good. You go to the gym. You do all of these things. You prepare. You want to have this. You want to have a house. Have you prepared to ukufa kwakho? When was the last time you prepared to ba? Xa ndisifa, I don't want to be scared. I don't want to be worried. You only do that when you focus more on spirit sakho. And when you focus more on the spirit circle, now you become godly. Because now you will speak the language of the spirit. Now the language of the spirit has to do nothing with immaterial. You shift away from izinto ezithandwa ngabantu. You don't want to be around the mess. It's jointing as tavening. You want to be buying izihlangu, buying impahla just to impress umuntu ongenamsebenzi nawe. Buying the phone just because of today, cookie iPhone or umuntu ne-iPhone, you want to fit in that whatsoever. Ukuba nawe uba yinxelenye yalanto inye. So abantu have been moved away from education yomoya. We are too focused to kwizinto uhulumende afuna simsebenzele ngazo. Want to be a lawyer?
want to be a doctor, ndifuna uba yinesi, ndifuna uba yilento, ndifuna uba yilento. When was the last time uba yilento wawuyidalelwe? So yeah, I think andifuna uwatya abe maninzi ndingakunikanga ixesha loba uthethe nawe ndingathethi ndedwa. Uyabo? Yeah. Sendiyona lokumamela wena. But do I make sense? Hayi iyavakala uza nayo kahle. Yiyo le. Yeah. Sibaleka nelanga. Sibaleka nelanga. Yeah. Besiyithanda lezi sport bayalanga belesikhanyisa kosemnyama ngopha. Ingaliphelile. But as long bayishutile the most takes, yeah. Asishutile. Hayi iseza bethuna. Yeah. Ziseza ziseninzi ezizayo bethuna ya nabe kudala besithi manje siphinde sishute no Marvel and ndathemba babaxolile because bakhona ngabe kudala bebekufuna kweza clips mana sesiveza yaqonda ya sawuphinda sibona kwe comments again if ever ukhona ofunde into ofuna siphinde sithethe no Marvel siphinde sim-invite. Don't forget to leave a comment utsho ba masim-invite uMarvel. So invite uMarvel if ever nawe ufuna usijoina ikhona into ufuna sike siyithethe sisonke, feel free to join us. Kodwa ke phambi kokuba usijoine kwawufuneka uqala usibonise nyani baye ngaba u-aligned nakule kwezintetha zethu ngathi kanti nje ufuna uzohlala nathi apha ubekho aligned kwezintetha. Kodwa ke anyone is free to join us only if u-aligned kwezintetha zethu. One love. Hey, cika uBlake.